Taphuru bo saka news channel no sahorwi borok tamo tamo khai chwngno post rok khai rikha. Baira twlangwi acting khai tongpho, short film khai tongpho. Chwng kuno kebono hamya pho phunukha. Sa saka, sabo sahor abo, bini mama bibo se sahoro. Abo hai khe news channel rok chwngno kwbangma jaga amo hai khe wngkuna naikha. Chwng abono kebono chwng phu phunukha ba phunukya, chini borok hwnwi no chwng phunukya bwle. Chini borok bai borok hwnwi chwng hamjaklai tong bwle. Hwnkhe tamni chini borok bai borok abo hai khe wnglaikha ba. Omo hai hwnkhe chwng kaisa sawano, chwng chubaliya tei kebo chubaliya yakar sinai. Nok je mantwi try khailai di chubalani, chwng to recently tabuk sabon se nai phaikha Rimi. Rimi no chwng mokol operation khaina nai phaimani. Please nakardi mwnai, chwng nini loge thangma glak khana. Chwng nono kok rwi phaijak khana thangna bagwi. Saklai rwdi chini loge thangya tai. Belai khe dukhu nango abono, abswk bongni bagwi kosto khai phaimani. Tei muktwi kwlai khe bo chwng natok pho, acting khai pho. Kuno muktwi natok khlai manai hai da. Aphuru bo chwng kuno saya. Dukhu nango. Aswk kosto khai khailaio bongni bagwi. Tamo hamya sajago. Jan pranwi porjonto bon bai kosto khai. O muktwi. Abo kuno natok da. Short film aphuru bo. Chwngno pressure o aphuru bo. Dukhu nango mar khe abo hai jora. Chwng tabo kuno saya chini borok bai borok hamton bini treatment wngthon Sanjana ni hinwi khuktwi monogwi tongo. Obono nakar bai di, please call ta khabai sidi. O, nok je nangmani borokno call khai di. Tei kwbangma call rok khai khe bo chajakya, chwng khai jotoni call da romwi man ba. News channel pho tam tam pho call khai khai call maya hwnkhe call khai kutuk lai sinai, tam wng lai sinai. Jotoni da chwng khai call rom man ba. Jora busy, cycle chalogo, gari chalogo. Hwnkhe? Chubajakna bo yokya, hinjakna bo yokya. Tinini in khailainai chwng tai, please, nakar bai de. Kela khe ang dukhu nango, dukhu nango. Acting, acting. Sahor bai de, please. Nono call rok ta khai bai de, please. Nono khulumo. Tei kebono chubai maliya. Chwng je muchung khai chini muchung tei chuba sinai. Abo hai khe keboni chwng tei call romwi chwng norokno chubanai hinwi tei kunu saliya. Je chini mansak, chwng je hamjakma borokno simi chuba sinai. Chini je muchung twi chwng khlai sinai, nongni muchung twi chwng tei khlai maliya. Dukhu nangkha tei khailiya. Tei keboni bagwi chubamung rok sanliya.